Edimene pala tulesis vabakutselise bluus ja kõneles minu hinda elost muidugi. Ja ma arvan, et kui teie keegi nagu tüüle ei käus, et seda kõneles tii elost ka. Reeded on sul maksuvaval, sinu tööelt siis ei maksta, lihtsalt laua taga magad, ma suojab siirdeid maksa. Silma, palju on või vähe järgi, jääkmed jäävad sõga külma. Sai suuda päästä nyt veel, või siiski.